اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. Pare. فالعين إنما هي للنظر إلى رب العالمين سبحانه، وليس في الدارين كرامة أجل وأكبر من ذلك. فحقيق لشيء ينتظر ويرجى له، مثل هذه الكرامة أن يصان ويحفظ ويعز ويكرم. فهذه الأصول الثلاثة إذا أحسنت التأمل فيها كفتك المؤنة في هذا الفصل. والله ولي التوفيق وهو حسبي ونعم الوكيل. Bismillahirrahmanirrahim. Maka bermula mata itu hanya saja dianya mata bagi melihat kepada Tuhan sekalian alam, Subhanah, Maha Sucinya Tuhan. Walaisa fid daraini, dan tidak adalah di dalam dua negeri itu kemuliaan yang lebih besar dan lebih besar daripada demikian melihat Rabbul Alamin. Maka hak bagi sesuatu yang ditunggukan, wa yurja lahu, dan diharapkan baginya sesuatu oleh misil ini kemuliaan, itu bahwa dibentengkan akan dianya sesuatu, dan dipeliharakan akan dianya sesuatu, dan dimegahkan akannya sesuatu, dan dimuliakan akan dianya sesuatu. Maka bermula ini asal nyang lhée, apabila engkau perbaiki akan pikiran padanya asal nyang lhée, niscaya meumada akan engkau oleh kesukaran pada ini fasal. Dan bermula Allah itu yang mewilayah taufik, dan bermula dianya Allah itu memadaku dan sebaik-baik tempat serah diri. Jadi, anggota yang kedua yaitu mata. Mata diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk melihat kepada Allah Subhanahu wa Taala singoh watée di dalam syurga. Meunyoe inoe lam donya, Allah Subhanahu wa Taala menciptakan mata supaya terpetunjuk di dalam kegelapan. Mangat meuho jalan. Oleh nyan mangat terbantu pada segala hajat dan keperluan. Oleh nyan mangat takalon kepada keajaiban malakut bumoe dan malakut langét, alam bumoe dan alam langét. Ngon takalon lam bumoe, inan akan na sesuatu nyang ajaib meunan cit bak langét. Oleh nyan untuk tacok iktibar, tacok peulajaran deungon keajaiban-keajaiban nyang na bak langét dan bak bumoe, yaitu dalil-dalil nyang sangat trang nyang menunjuki di ateueh wahdaniyahnya Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nyan tujuan neuciptakan mata oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi lagée tapeugah ureuëng nyan, meunyoe atra-atra nyan beurlaku lancar bak mata geutanyoe, beurarti mata geutanyoe sehat. Tatuho jalan dalam seupôt. Oleh nyan na takalon keajaiban-keajaiban bak alam bumoe, alam langét. Oleh nyan na tacok pelajaran, putra pelajaran dari putra nyang geutanyoe kalon nyan jeuet keu dali terhadap wahdaniyahnya Allah Taala. Meunyoe uroe akhirat, nyang kheueh untuk melihat kepada zat Allah Subhanahu wa Taala. Cara takalon lagée nyang ka ubah lam kitab tauhid, hana kaifiat dan hana jihat. Hana cara dan hana meupihak atau meujihat. Watée geutanyoe takalon Allah Taala, Allah Taala, zat Allah Taala hana meukaifiat, hana meujihat, hana diliputi oleh teumpat, hana diliputi oleh jihat. Até tanyoe takalon zat Allah Taala lagée nyan cit. Untuk jih ureuëng nyang kalon lam syurga teuh geukalon zat Allah Taala. Nyan watée geukalon nyan pat zat Allah Taala, peue ikeue, nyan hana meukeue. Peue sampéng, hana meusampéng. Ya teuh miyueb nyan hana lé. Meunyoe takalon zat Allah Taala ikeue, berarti ka meujihat. Ikeue geutanyoe, atau i sampéng geutanyoe, rot uneuen geutanyoe, rot wie geutanyoe nyang ka meujihat dan ka meuteumpat. Allah Taala bersih daripada jihat, bersih daripada teumpat. Até takalon lé geutanyoe singoh lagée nyan cit, dalam keadaan bersih daripada teumpat dan bersih daripada jihat dan kaifiat. Ka lheueh meutanyoe. Kon mata até, ngon mata ulée. Kiban? Ya. Meunyoe mata nyoe takalon atra na ikeue ateueh. Nah. Atau atra nyang na sampéng baru dikalon. Nah. Nah. Tapi kalon Allah Taala lam syurga teungoh kon meunan. Kalon ngon peue? Kalon teutap kalon ngon mata ulée, ru'yah. Ya. Nyang dalam na geunyakni, bagi nazar ila Rabbil Alamin Subhanahu fi jannati adnin, di dalam syurga Adan. Yakni al-inkisyafa at-tamma min ghairi ihatatin bi hududil mar'iyyi ta'ala wa nihayatihi li istihalatil hududi wan nihayati alaihi ta'ala. Faka'annal mu'mina ya'lamunahu bila haddin wa nihayatin, wa bila kaifin yarawnahu kadzalik. Fayara la fi makanin wa la fi jihatin, wa la bittisali syi'ain, wa la ala musafatin bainahu ta'ala wa bainar ra'i. Li'annar ru'ya indana nau'un minal idraki yakhluquhullahu mata sya'a wa li ayyi syai'in sya'a fi ayyi mahallin sya'a. Bal yaharu abdu fil azamati wal jalali hatta la ya'rifu ismahu wa la yash'uru biman haulahu minal khalaiqi. Fa innal aqla ya'juzu hunalika anil fahmi wa yatalashal kullu fi jambi azamatihi ta'ala. Melihat kepada Tuhan sekalian alam, maha sucinya Allah daripada sesuatu yang hana layak. Pat melihat di dalam syurga Adan. Yakni, ya, geumaksud ianya musannif, al-inkisyafat tam, geumaksud daripada melihat akan terbuka yang sempurna. Min ghairi ihatatin, daripada tidak meliputi dengan batas-batas yang dilihatkan. Ta'ala, maha tinggi ianya yang dilihatkan. Wa nihayatihi, dan dengan penghabisannya yang dilihatkan. Pakon? Li istihalatil hudud wan nihayah, karena mustahil batas-batas dan penghabisan-penghabisan di ateuehnya Allah Ta'ala. Maka seolah-olah segala ureuëng mukmin itu mengetahui oleh mereka itu akannya Allah. Bila haddin, dengan tidak ada batasan, wa nihayatin, dan tidak ada penghabisan. Wa bila kaifin, dan dengan tidak ada cara atau kaifiat yang melihat oleh mereka itu ureuëng mukmin akan dianya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadzalika, seperti demikian. Jadi maksud dengan melihat pun inkisyaf, terbuka yang sempurna. Ya. Terbuka yang sempurna, hana sesuatu yang tertutup, hana sesuatu yang terhalang. Nyan berarti inkisyaf tam. Tanpa meliputi dengan batasan-batasan mar'i yang dilihatkan. Yang dilihatkan yaitu zat Allah. Zat Allah Ta'ala nyan tidak diliputi oleh had-had. Ya. Dan tidak meliputi dengan penghabisan. Hana habéh-habéh. Inkisyaf nyang tam nyan tanpa meliputi terhadap batas-batas dan tidak dengan berpenghabisan. Jadi hana habéh-habéh. Ya. Selalu inkisyaf. Ya, terbuka. Karena batasan-batasan dan penghabisan nyan mustahil di ateueh Allah. Na masa habéh kalon. Ya, nyan berarti na nihayah bak Allah. Nyan mustahil. Ya, nah. Untuk geupeutau, ya, pemahaman, seolah-olah ureuëng mukmin geuteupeue Allah Subhanahu wa Taala. Ya, seolah-olah ureuëng mukmin, ya, geuteupeue, geuilmu dengan ilmu yang sempurna. Cara geuilmu nyan pun dengan hana batas, hana penghabisan, hana kaifiat. Yarawnahu kadzalik, melihat oleh mereka itu ureuëng mukmin akan ya Allah Taala seperti demikian. Demikian, hana had, hana penghabisan, dan hana kaifiat. Kiban cara takalon, nyang keu nyan. Hana batas, ya, mar'i nyan hana berbatas, mar'i nyan hana peue kheun berpenghabisan, nyan mar'i nyan hana meukaifiat nyang takalon nyan. Ya. Hana tateu'oh bayang meunan. Ya, meunyoe tateu'oh bayang, ka salah. Ya. Kiban cara takalon, ya, hana batas, hana penghabisan, hana kaifiat. Nyang keu meunan ju kalon. Teutrok lam syeuruga teungoh meu'oh keudroe. Ya. Hana tateu'oh bayang, sabab kalon geutanyoe uroe nyoe kalon deungon bola mata. Ya. Ya. Nyoe, jadi nyang takalon, takalon deungon mata cit, ngon ru'yah. Arti kalon pakai mata. Tapi maksud deungon kalon peue? Al-inkisyafat tam. Terbuka yang sempurna. Fayara, maka melihat ia, la fi makanin, tidak pada tempat, wala fi jihat, dan tidak pada jihat, pihak, dan tidak dengan bersambung. Tanda-tanda syi'a, oh, cabeuh. Wala ala musafatin, dan tidak di atas kejauhan, dan tidak di atas jarak di antaranya Allah Ta'ala dan di antara orang yang melihat. Syi'a peue? Radiasi. Jadi, takalon Allah Ta'ala teungoh, Allah Ta'ala nyan tidak berada pada satu tempat, Allah Taala nyan tidak berada dalam satu jihat. Jihat katanya padub nam, kan? Nam atau 10. Timu barat, tunong baroh, yub ateueh, padub ka? Nam. Barat daya, barat laut. Timur laut ngon tenggara. 10. Nam tamah lom dari nyang. Seulama luar biasa nam tamah lom. Hana kan? Kan nyan jihat kan? Nyan tidak berada pada salah satunya. Nah. Hana tatu'oh, hana tatu'oh ka hana keudeh. Ya, pokok jih Allah Taala tidak berada pada satu jihat. Wala bittisali syi'ain, dan tidak dengan bersambung syi'a. Sinar. Ya, hana meusambung dengan sinar. Ya. Nyoe teuh tanyoe meunoe. Tanyoe ureueng takalon tameh. Nyan antara mata geutanyoe deungon tameh nyan keuna radiasi, ya. Radiasi nyang na bak mata geutanyoe meusambong nyan. Atau sinar mata geutanyoe meusambong nyan. Nyan hana meusambong, hana deuh. Meuseu sinar mata geutanyoe hana meusambong deungon mar'i, hana deuh. Ya, meunyoe ureueng nyoe lam dunia. Tapi watèe takalon Allah Taala teungoh uroe akhirat, na meusambong sinar mata geutanyoe deungon Al-Mar'i Taala, deungon Allah Taala, hana meusambong. Nyan muphom kan? Ya. Ya, walaupun hana deuh nyoe, teutangieng sang-sang kosong antara mata geutanyoe ngon tameh, deungon putra nyang takalon. Tapi nyang teupeubeuet nyoe kontak nyoe. Itisal antara mata geutanyoe deungon tameh. Sebab itisal jih nyang keu sinar. Sinar mata geutanyoe. Wala ala musafatin bainahu ta'ala wa bainar ra'i, dan tidak di atas jarak di antaranya mar'i ta'ala dan di antara ar-ra'i. Antara ureueng kalon deungon nyang takalon, nyan hana musafah. Ya. Hana peue kheun, hana ukuran. Eh? Ya. Peue dekat, peue jauh, nyan hana istilah nyan. Musafah nyan kantong jauh. Eh? Ya, jarak jauh keu geutanyoe. Jarak jauh. Ya. Jarak dekat dan jauh. Ya. Jadi hana ukuran. Peue toe antara ra'i deungon mar'i, peue jiôh atau hana toe, hana jiôh, nyan hana istilah. Ya. Pakon man meunan-meunan? Ya, li'anna ru'yata indana nau'un minal idrak. Karena sesungguhnya ru'yah, melihat di sisi geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, itu satu bahagian daripada idrak. Bagi geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, melihat nyan adalah bahagian nau' daripada idrak. Ya. Yakhluquhullahu ta'ala mata syaa, nyang neupeugét akan dianya idrak nyan oleh Allah mata syaa, kapan-kapan nyang kehendak ianya Allah. Wa li ayyi syai'in syaa, dan bagi apa sesuatu yang kehendak ianya Allah. Fi ayyi mahallin syaa, dan pada apa saja tempat, ya, yang neukehendak ianya Allah. Jadi, ru'yah nyan adalah idrak. Idrak nyan atra nyang neupeugét lé Allah. Ya. Neupeugét lé Allah Taala kapan nyang neukehendak. Neupeugét idrak nyan terhadap sesuatu nyang neukehendak dan pada tempat nyang neukehendak. Jadi, atra nyang hana tatasawur lé geutanyoe, atra nyang hana tatasawur atau hana terbayang oleh geutanyoe, bak Allah Subhanahu wa Taala nyan maha mungkin. Ya, Allah Taala nyan maha kuasa. Ya. Meusé inoe tateukeudi, inoe bak geutanyoe teungoh taduek inoe neubuka idrak nyan lé Allah Taala, neupeugét idrak nyan. Nyan mungkin beurangkapeue tanyoe deuh takalon. Meusé lagée idrak nyang neubi lé Allah meusé keupada aulia, kasyaf nyang neubi keupada aulia nyan atra nyang geukalon lé aulia, hana takalon lé geutanyoe. Nyan kalon aulia nyan kon ngon mata ulée cit, kon ngon bola mata cit. Inkisyaf, idrak. Nah. Jadi, watée dalam syurga singoh neupeugét idrak nyan lé Allah Taala bagi geutanyoe bak teumpat nyang keuheundak lé Allah Taala. Watée ka neupeugét idrak nyan, ya, maka geutanyoe, ya, akan melihat Allah Subhanahu wa Taala, ya, dengan tidak ada batas, tidak ada penghabisan, tidak ada kaifiat, tidak pada satu tempat, tidak pada satu jihat, tidak bersambung dengan sinar, ya, mata geutanyoe, dan tidak ada ukuran di antara yang dilihat dengan orang yang melihat. Ya. Nyan jeuet cok keu surah tamah bak tauhid, ya. Bal yaharul abdu fil azamati wal jalal. Bahkan heranlah hamba. Nyan heran nyang makna? Bahkan heranlah hamba di dalam kebesaran dan keagungan. Hatta la ya'rifu ismahu, sehingga tidak kenal ia hamba akan namanya. Wala yash'uru, dan tidak mengetahui ia dengan siman di sampingnya daripada segala makhluk. Hamba nyan teuhireuen-hireuen dalam kebesaran dan keagungan Allah Taala. Dubna hireuen, nan droe hana jiteusoe. Ya, soe nyang na sampéng nyan hana jithèe. Ya, hana meurasa na makhluk nyang na sampéng. Teungoh kalon. Ureueng sampéng nyang hana meurasa. Ha. Hana teurasa na ureueng sampéng. Nyan ban heran. Fa innal aqla ya'juzu hunalika anil fahmi, maka sesungguhnya akal itu lemah ianya akal di sana daripada paham. Ya, nyan akai geutanyoe han ék pahami nyan. Dah na peue tapaksakan. Ya. Na iktikad nyang hana mampu tauko deungon logika. Walaupun hana mampu deungon logika geutanyoe, tetapi geutanyoe harus tayakini, harus taiktikadkan. Wa yatalashal kullu fi jambi azamatihi ta'ala, dan berleburlah tiap-tiap. Melenyapkan, menghilangkan, pergi. Ka beutôi. Kemusnahan, kelenyapan. Wa yatalashal kullu fi jambi azamatihi ta'ala, dan lenyaplah seluruhnya di dalam pihak kebesarannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, hana kemampuan untuk akal, untuk dipahami, dan segala sesuatu itu lenyap dalam kebesaran Allah Ta'ala. Walillahi durrul qail al-laqani, dan bagi Allah itu permata orang yang berkata al-laqani. Peue al-laqani na ureueng? Wa minhu ayyundara bil absar. Lakin bila kaifin wala inhisarin lil mu'minina iz bijaizin ulliqat. Hadza walil muhtari dunya sabatat. Dan sebahagian daripadanya yang harus. Putra, nyoe yang harus, ibu? Itu bahwa dilihatkan, dan sebagian daripadanya harus, itu bahwa dilihatkan akannya Allah Ta'ala bil absar, dengan mata kepala. Nya absar, basar nyan mata ulée, basir nyan mata até. Lakin bila kaifin, akan tetapi dengan tidak ada kaifiat, wala inhisar, dan tidak terbatas. Bagi soe dilihatkan lil mukminin, bagi ureuëng-ureuëng mukmin. Pakon lihat Allah Ta'ala dengan mata ulée nyan sebahagian daripada yang harus, id bijaizin ulliqat, karena dengan yang harus ditaklikkan akan dianya melihat. Karena geutaklik kalon Allah Ta'ala dengan sesuatu yang harus. Apabila gunong nyan tetap, maka akan gata kalon. Ya, tetap gunong nyan adalah harus. Sesuatu yang geutaklik dengan yang harus, hukum jih harus. Sama dengan melihat Allah Ta'ala, ya, dengan mata kepala, hukum jih harus. Hadza walil muhtari dunya sabatat. Ya. Bermula ini, dan bagi pendapat mukhtar, dalam dunia itu sebut ianya ini. Meunyoe pendapat yang mukhtar, kalon Allah Ta'ala lam dunia jeuet? Jeuet. Mungkin, ya. Hadza. Peue hadza ambil oleh mu akai ini peue? Nya matan Jahrah, eh? Ha. Hadza nyan peue? Ha. Ya. Hadza paham olehmu akai ini. Ya, iz bijaizin ulliqat hadza. Ya, karena dengan yang harus ditaklekkan akan yang ru'yah. Hadza paham olehmu akan ini. Ya. Walil mukhtari, ya, sabatat dunia. Dunia sabatat, dan bagi pendapat yang mukhtar, ya, di dalam dunia itu sebut ianya ru'yah. Ya, pendapat yang kuat, ya, di dalam dunia pun sebut ru'yah. Ya. Berkata Allamatul Qari, "Yarahul mu'minu bi ghairi kaifin wa idrakin wa darbin min misalin. Fayansaunan na'ima idza ra'auhu faya khusrana ahlal i'tizali." Melihat akan dianya Allah Ta'ala oleh orang-orang mukmin dengan tidak ada kaifiat. Dan idrak, dan satu bahagian daripada misal. Bila kaifin wa idrakin, dengan hana kaifiat dan dengan hana idrak, dan dengan satu bahagian daripada segala misal. Maka lupa oleh mereka itu akan naim. Ketika melihat oleh mereka itu akan dianya Nyan naim. Nikmat. Maka lupa oleh mereka itu akan nikmat ketika apabila melihat oleh mereka itu akan dianya Allah. Faya khusrana, maka wahai ureuëng-ureuëng nyang rugoe, teuh ureuëng nyang rugoe ahlal i'tizal, ahli tergelincir, yaitu ureuëng Mu'tazilah. Ya. Wa hal yajuzu ayyura fil manam, dan adakah boleh bahwa dilihatkan akan Allah Ta'ala dalam mimpi? Harus talumpoe Allah Ta'ala? Faqila la, dikatakan orang tidak. La yajuz. Wa qila na'am. Ya, dikatakan na'am, boleh. Wal haq annahu la mani'a min hadhihi ru'yah. Dan bermula yang benar bahwa itu bahwasanya halusan tidak ada mani', tidak ada penghalang daripada ini ru'yah. Wa illam takun ru'yan haqiqatan, sekalipun tidak adanya ru'yah itu ru'yah yang sebenarnya. Jadi hana mani'. Ya, meuteun peugah talumpoe Allah Ta'ala jeuet, jeuet. Walaupun, ya, ru'yah nyan kon ru'yah yang sebenarnya. Wa min jumlati man ra'ahu fil manam al-Imamu Ahmad bin Hambal. Dan sebahagian daripada jumlah orang yang melihat ia akannya Allah Ta'ala dalam tidur itu Imam Ahmad bin Hambal. Salah satu daripada ureuëng nyang kalon Allah Ta'ala dalam teungeut, dalam lumpoe, yaitu Ahmad bin Hambal. Lagée bunoe teuh. Cara kalon lumpoe kiban, lagée cara nyang peugah jih teuh. Ha. Nyang geulumpoe Allah Ta'ala, pat Allah Ta'ala, ikeue nyang penting kon Allah Ta'ala nyang geulumpoe nyan. Soe-soe lé kadang. Ha, kan? Lagée talumpoe Nabi tanyoe, talumpoe Nabi tanyoe, teumeutée kuto. Ya, nyang kon. Ha? Ya, talumpoe Nabi, lagée Nabi cit. Ya, kan mungkin Nabi meuteuteu'en. Ya? Ya. Maka sungguh dinakalkan daripadanya Ahmad bin Hambal, annahu ra'ahu fil manam tis'atan wa tis'ina marrah. Maka sungguh dinakalkan daripadanya Imam Ahmad, akan bahwa sungguhnya Imam Ahmad itu melihat ia akannya Allah Ta'ala dalam mimpi akan 99 kali. 99 kali. Wa qala, dan berkata ianya Imam Ahmad, "La in ra'aituhu tamamal mi'ah la as'alannahu an afdali ma yataqarrabu bihil muqarribun." Sungguh, dan berkata ianya Imam Ahmad, "Sungguh jika aku lihat akannya Allah Ta'ala sempurna 100, akan sempurna 100, sungguh aku tanyakan akan dianya Allah dari si afdal-afdal barang yang mendekatkan diri dengannya barang oleh orang-orang yang mendekatkan diri." Watée lheueh neukalon 99 goe nyan, neupeugah lé Imam Ahmad, "Meunyoe seumpat lôn kalon geunab 100, keubiet-keubiet lôn keuneuk tanyong bak Allah Taala, peue buet nyang paleng afdal untuk mendekatkan diri kepada Allah." Ya. Nyang ka 99 nyan hana tanyong lom, ya. Ya. Ya, nyoe meunyoe lôn lumpoe sigoe treuk, lôn kalon Allah Taala keu 100, nyan pasti. Asli, biet-biet. Ya, lôn keuneuk tanyong, peue teuma buet nyang tapeubuet nyang paleng afdal untuk mendekatkan diri kepada Allah. Fara'ahu tamamal mi'ah, maka melihat ianya Imam Ahmad akan dianya Allah akan sempurna 100. Dudoe meugeulumpoe treuk, geukalon treuk nyang kali keu-100. Wa sa'alahu, dan neutanyong ianya Imam Ahmad akan dianya Allah. Faqala lahu, maka berkata ianya Allah bagi Imam Ahmad, "Bi tilawati kalami ya Ahmad." Ya, peue buet ya Allah nyang paleng gét untuk mendekatkan diri kepada Droe? Ya. Neujaweueb lé Allah, "Bi tilawati kalami ya Ahmad." Dengan membaca kalam lôn ya Ahmad. Baca Quran. Ya. Ya. Baca Quran. Faqala bi fahmin wa bi ghairi fahmin. Maka neukheun ianya Ahmad dengan paham dan dengan tidak ada paham. Nyan baca nyan peue beumuphom ya Allah atau jeuet hana muphom? Faqala bi fahmin wa bi ghairi fahmin. Maka neujaweueb lé Allah dengan paham dan dengan tidak ada paham. Pokok jih asai kai baca. Ya, muphom pih jeuet atra baca nyan, hana muphom pih jeuet. Ya. Tabaca aju teuh, hana tateupeue arti, hana tateupeue meukeusud. Jeuet. Apalagi ka tateupeue. Nyan hanya. Ya? Keujeuet meunajih bèk payah lét-lét hari untuk baca Waqiah. Nah, baca Waqiah nyan atra keuwajiban. Yôh gohlom nyan tamong bawai baca Quran. Na deuh tadeungoe? Deuh. Ha. Ya inong-inong, santriwati? Deuh. Ha. Santriwati até beurhalangan kok peugah-peugah trok keunoe. Ha. Peugah peunoh bak traih nyoe adalah. Tiada meuhalangan, trép deh. Tiada meuhalangan ka peugah-peugah. Tamong bak awai meuseujid, apa? Baca Quran. Bitilawati kalami. Dengan membaca kalam Allah Taala, itu Al-Quran. Nyan afdal ma yataqarrabu bihil muqarribun. Ureuëng-ureuëng nyang peutoe droe ngon Allah Subhanahu Wa Taala, ureuëng nyang rencana peutoe droe ngon Allah Taala, buet nyang paleng afdal, nyang paleng cepat untuk dekat, yaitu membaca kalam Allah Taala. Watèe meurumpok Ahmad bin Hanbal ngon Allah Taala, teupeue Allah Taala nyan Allah. Ya, teupeue. Deungon sifeuet-sifeuet. Ngon sifeuet-sifeuet. Sehingga geuteupeue nyan Allah. Ya'lamunahu, you know. Eh? Fakanal mu'min ya'lamunahu. Seolah-olah ureuëng mukmin geuteupeue oleh mereka itu akannya Allah. Ya. Ya. Wa Waqad qala ba'du sufiyah, dan sungguh berkatalah sebahagian ulama sufi. Innahu ra'a rabbahu fi manamih ala wasfih. Sesungguhnya Ba'ad itu melihat ia akan Tuhannya di dalam tidurnya di atas sifatnya Tuhan. Faqila lahu kaifa ra'aitahu? Maka ditanyakan orang baginya Ba'ad Sufi, "Kaifa ra'aitahu? Bagaimana engkau lihat akannya Tuhan?" Faqala, "In'akasa basari fi basirati. Fasirtu kulli basran. Fara'aitu man laisa kamislihi syai'un." Terakaslah, terbaliklah penglihatanku di dalam mata hatiku. Maka jadilah aku, seluruhnya aku itu mata. Maka aku lihat akan siman yang tidak adalah misalnya man itu sesuatu. Ya. In'ikas basari, mata lôn, fi basirati, di dalam mata até lôn. Nyan peue makna jih? Meubalek mata ulée di dalam mata até. Ilôb mata ulée lam mata até peue? In'akasa. Terpantul na, tercermin, mencerminkan, memantulkan, mempengaruhi, terbalik, ata ka biasa. Terpantul, beutôi gét makna. Bèk makna balek. Na makna terpantul atau tercermin. Terbalik. Terbaliklah mataku di dalam mata hatiku. Basirati man, basirah nyan mata hati. Itamong mata ulée di dalam mata hati. Tercermin mata ulée di dalam mata hati. Fasirtu, maka jadilah aku, kulli, seluruhnya aku, basran, itu mata. Jadi, watée mata ulée nyan itamong dalam mata hati, seluruhnya jeuet keu mata. Muphom? Seluruhnya jeuet keu mata. Hana? Seluruh tuboh jeuet keu mata. Fasirtu kulli basran, maka jadilah aku, seluruhnya aku itu mata. Ya. Arti jih peue seluruh tuboh ujong ôk sampai ujong aki nyan melihat. Nyan meu'en tingkat deuh meunan mantong, kon ka hana teupat peugah. Hah? Kon ka hana teupat peugah lé? Ya. Seluruh tuboh jeuet keu mata. Maksudnya, seluruh tuboh geutanyoe jeuet keu mata mandum. Nyan tameh nyan taneuk peugah pat tameh nyang kala nyan. Ya? Ka hana teuh peugah. Taneuk peugah blah nan, blah noe pih deuh. Taneuk peugah inan, keunoe rot pih na deuh. Ya. Nyan tingkat nyan. Ya. Nyan berarti, ya, termasuk mungkin kiban cara Imam Ahmad bunoe neukalon Allah Taala lumpoe. Termasuk salah satu cara jih lagée nyoe berarti. Ya, in'akasa basari fi basirati. Ya, sidroe ureuëng tepi peugah geulumpoe nyan kalon Allah Taala. Teuh lé gob kiban cara neukalon Allah Taala. In'akasa basari fi basirati, fasirtu kulli basran. Terbaliklah mataku di dalam mata hatiku. Maka jadilah aku seluruhnya aku itu mata. Nyan mandum yue deuh. Nah. Ubena juzuk basran. Nah, basar, basaran. Melihat. Fara'aitu, maka aku lihat. Man laisa kamitslihi syai'un, maka aku lihat akan si man yang tidak adalah misalnya man itu sesuatu. Ya. Nyan watée ka geukalon lagée nyan, nyan bunoe peue kheun seluruh tuboh gobnyan ka jeuet keu mata, geukalon lah man laisa kamitslihi syai'un. Nyan ban. Ka kan? Walaisa fid daraini karamatun ajallu wa akbaru min zalik. Dan tidak adalah di dalam dua negeri itu kemuliaan yang lebih agung dan yang lebih besar daripada demikian melihat Allah Ta'ala. Ya, dunia akhirat, ya, kemuliaan yang paling agung dan paling rayeuk yaitu kalon Allah Ta'ala. Tidak ada kemuliaan yang lebih rayeuk daripadanya. Ya. Maka hak, ya. Maka hak bagi sesuatu yang ditunggukan akannya sesuatu. Wa yurja, dan diharapkan baginya sesuatu. Akan peue diharapkan? Akan misil ini kemuliaan. Oleh peue hak? Oleh bahwa dibentengkan akannya sesuatu, dan dipeliharakan, dan dimegahkan, dan dimuliakan. Taharab lé geutanyoe ngon mata nyan, ya, akan takalon Allah Subhanahu wa Taala teungoh lam syurga. Melihat Allah Subhanahu wa Taala adalah karamah ajal, karamah yang akbar. Maka hak that terhadap mata geutanyoe nyan beutabentengi, beutamuliakan mata dan beutapeulihara mata daripada sesuatu yang lain. Ya. Kampung, eh? Fahadhil usulus salasatu, maka bermula ini asal nyang lhée, itu apabila engkau peujroh akan pemikiran padanya asal nyang lhée, niscaya meumada akan engkau oleh kesukaran pada ini pasal. Nyan atra nyang lhée macam saat nyoe, peue kheun lhée boh anggota nyang paleng pokok. Apabila jroh taseumiké, maka ngon nyan ka meumada di dalam geutanyoe memelihara anggota-anggota tersebut. Mata, jaroe, gaki. Gaki untuk jak lam keubon syurga. Jaroe untuk mat glah singoh lam syurga dan peuet boh kayée syurga. Mata untuk kalon kepada Allah Taala. Ya, nyan taseumiké beupaih mantong teuntang atra nyan. Keu lhée macam nyan, gaki untuk jak lam syurga, lheueh nyan jaroe untuk mat glah ie lam syurga, mata untuk melihat zat Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunyoe jroh, ya, taseumiké nyan bak atra nyang lhée macam nyan, ya, maka hana sukar untuk geutanyoe memelihara anggota-anggota tersebut daripada hal-hal yang hana layak. Ka. Wallahu waliyut taufiq, dan bermula Allah itu yang mewilayah taufik. Waliyut taufiqa atau taufiqi. Ya. Taufik nyan dalam wilayah Allah. Taufik nyan dalam kekuasaan Allah. Meunyoe na neubi lé Allah, na, meunyoe hana, ka hana. Ka. Wa huwa hasbi wa ni'mal wakil, dan Allah meumada lôn dan sebaik-baik tempat, ya, menyerah diri. Qauluhu wa huwa hasbi, ai kafi, dianya Allah itu hasbi. Makna hasbi, kafi. Dan bermula dianya Allah itu ureuëng nyang meumada lôn. Bimakna kafin. Ya, fahasbun bimakna kafin. Maka bermula hasbun masdar dengan makna kafin. Fahuwa bimakna ismil fa'il. Maka bermula dianya hasbun itu dengan makna isim fa'il. Berfirman Allah Ta'ala, "Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh." Dan barang siapa yang bertawakal di atas Allah, maka niscaya bermula dianya Allah itu meumada nyan. Ai kafihi, artinya orang yang meumada nyan. Falhasilu anna man iktafa billah kafahu wa a'tahu su'lahu wa mannahu. Maka bermula kesimpulan bahwa sungguh orang yang mempadai ia, yang memadai ia dengan Allah, niscaya neupeumada ianya Allah akan dia nyan, dan neubi ianya Allah akan nyan akan permintaan nyan. Wa mannahu, dan memberi nikmat ianya Allah akan dia nyan. Wa kasyafa hammahu, dan membuka ianya Allah akan kegundahan nyan. Wa azala ghammahu, dan neupeuhilang ianya Allah akan kesusahan nyan. Ureuëng nyang ipeumada Allah, ya, segala sesuatu jih meumada Allah, ya, maka Allah akan neupeumada ureuëng nyan. Neubi peue nyang ilakée, neubi nikmat keu ureuëng nyan, susah dan gundah jih neupeugadôh lé Allah. Kaifala? Ya, bagaimana tidak? Wa manil taja'a ila malikin minal muluk hafidhahu wa salaka bihi ahsanas suluki fa aula bidzalika may yahtasibu. Ya, Rabbal alamina wa yaktafi bihi anil khalaiqi ajmain. Bagaimana tidak? Padahai bermula siman yang berpijak ia nyan kepada seorang raja daripada segala raja-raja, niscaya memelihara ia raja akan nyan. Ya, meunyoe geutanyoe ka tameutungkat, ka tapeue kheun taberpijak kepada sidroe raja daripada raja-raja donya, nyan pasti raja nyan akan geujaga geutanyoe, geupeulihara geutanyoe. Wasalakahu, dan geupeujak ianya raja deungon nyan siman akan sijroh-jroh perjalanan. Ya. Fal aula bidzalika, maka bermula leubeh aula dengan demikian, itu siman yang dituntut padai ia nyan akan Tuhan sekalian alam. Wa yaktafi, dan dituntut padai ia man dengannya Tuhan, anil khalaiki, jauh daripada makhluk sekaliannya makhluk. Tingkat, ya, tameutungkat abéh ngon sidroe raja donya mantong, ka dipeulihara geutanyoe lé raja. Apalagi geutanyoe tameutungkat, taihtisab, ya, tapeumada droe teuh deungon Allah Subhanahu Wa Taala. Maka leubeh, ya, neujaga geutanyoe lé Allah, neubi putra nyang talakée lé geutanyoe dan keugundahan geutanyoe semuanya akan dibuka oleh Allah. Nyang keunareuk geutanyoe han theb, han theb keuyakinan lom. Nah, meuri batat geutanyoe keu keunareuk. Ya. Rot kureueng yakin. Seupôt that, seupôt that até. Hai tem mumat. Hai tem mumat keu. Paléng-paléng neukheun nyoe, nyoe meunan, tapi meuhana teusaha pané. Pané teuka manyang. Ya. Muphom nyoe, teuredot, ka tetapi. Ya. Nyoe, nyoe, geuyan. Di tauhid ini, hakikat jih siat geuyan. Tapi meuhana teusaha pané teuka manyang. Ka gadôh tanyoe bunoe. Dak teusaha that nyang hana muafakat ngon takdir kan tan ti. Wa ni'mal wakil, ai ni'mal maukulu ilaihil amru. Ni'mal maukulu ilaihil amru, sebaik-baik yang diserahkan, sebaik-baik dianya Allah itu sebaik-baik alladzi yang diserahkan kepadanya alladzi akan urusan. Fa wakilun fa'ilun bimakna maf'ulin, maka bermula kata-kata wakil itu wazan fa'ilun dengan makna maf'ul. Wakil wazan fa'ilun, tempai bermakna maf'ul. Lianna ibadahu wakalu umurahum ilaihim, karena bahwa sungguh segala hambanya Allah itu ditaukil, itu diserah oleh mereka itu hamba akan segala urusan mereka itu kepadanya Allah. Wa'tamadu fi hawaihim alaih, dan berpegang oleh mereka itu hamba pada segala hajat mereka itu hamba di atasnya Allah. Wa qila ma'nahu al-qaim ala khalqih bima yuslihuhum. Kheun ki maknanya wakil itu yang mengurus. Ya, bermula maknanya wakil itu yang mengurus di atas makhluknya dengan ma yang ipeujroh. Ya, ianya ma akan mereka itu. Al-qaim ala khalqih bima yuslihuhum. Ya, nah, nyang peugah makna wakil adalah orang yang mengurus dengan segala kemaslahatan makhluk. Fawakkala umura ibadihi ila nafsih. Maka neuseurah ianya Allah akan urusan hambanya Allah, ya, kepada dirinya Allah. Wa qama biha, dan neuuroh ya Allah dengannya urusan. Farazaqahum, maka neubri rezeki ya Allah akan mereka itu. Wa qadha hawaijahum, dan tunai ya Allah akan keperluan mereka itu. Wa manahum kulla khairin, dan neubri ianya Allah akan mereka itu akan tiap-tiap kebaikan. Wa dafa'a anhum kulla syarrin, dan neudafa' ya Allah kepada mereka itu akan tiap-tiap kejahatan. Fawakilun ala hadza bimakna fa'ilin. Maka bermula wakil di atas ini itu dengan makna fa'il. Jadi, kalimat wakilun, wazan jih fa'ilun. Wazan fa'ilun mungkin bermakna maf'ulun, mungkin bermakna fa'ilun. Ya. Meunyoe taboh makna wakil maukul ilaihi amru, nyan berarti wakil bermakna isim, peue kheun fa'il bermakna maf'ul. Meunyoe taboh makna wakil al-qaim, nyan berarti fa'ilun bermakna fa'ilun. Wal awwalu huwal masyhur. Dan permulaan pertama dianya itu yang masyhur. Putra yang masyhur, ya, wakil, wazan fa'il, bermakna maf'ul. Makna wakil, al-maukulu ilaihil amru. Wal makhsusu bil madhi mahzufun. Taqdiruhu wallahu a'lamu. Dan bermula yang dimaksuskan dengan puji itu dibuangkan. Bermula takdirnya wallahu a'lam yu. Ha? Tuan? Hana pula keu wa taqdiruhu. Putra nyang keudi-keudi, ya? Allah kah? Ai, keudeh bak jih. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal wakil nyang putra keudi-keudi. Dari muka awam lom. Allah kah? Eh? Ni'mal wakilu Allah kah? Meunan keudi-keudi kan? Ni'mal wakilu Allah. Sebaik-baik alladzi yang diserahkan kepada alladzi akan urusan, itu Allah. Ni'ma peubuet dah. Berapa itu? Nasab khabar. Sebaik-baik hasbunallah wa ni'mal wakil. Sebaik-baik tempat menyerah urusan, sebaik-baik alladzi yang diserahkan kepada alladzi akan urusan itu Allah. Peubuet ni'ma. Ramai tu tak faham betul tu. Bak ureueng ka treb-treb ragu tu. Eh? Ha, ureueng ka treb-treb ragu, na teuingat di. Nyoe contoh lawame kiban deh. Contoh ni'ma kiban. Ni'mar rajulu wah. Hana teuingat kali? Ha? Ka habéh peue kaji, ya? Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan pertama, Abi. Abi, kiban huköm kada seumayang di saat watée tahrim, yaitu lheueh asa atau lheueh suboh, peu kheueh jeuet atau han jeuet? Terima kasih, Abi. Han jeuet. Kada seumayang dalam watée tahrim han jeuet, hareuem dan han sah, keucuali keubeutulan. Sengaja, hareuem dan han sah. Meunyoe keubeutulan, hana peue. Nyoe istilah di lam buku, lam fikah geukheun deungon tahari. Tahari, tasengaja, talum-lum untuk takada seumayang lam watée tahrim. Lheueh seumayang asa sampai lôb mata uroe, lheueh seumayang suboh sampai, ya, teurangkat mata uroe kadar satu tombak pada pandangan mata. Pertanyaan selanjutnya, Abi, na geupeugah-peugah, watée taseumayang duha dan watée tabaca Waqiah, hanjeuet meudoa mudah rezeki. Karena doa nyan teumasok dalam riya. Peue nyang beuna, Abi? Nyoe. Seumayang duha mangat mudah rezeki. Baca surah Al-Kahf mangat mudah rezeki. Peue nyoe riya? Nyoe. Karena makna riya mengharap manfaat dunia. Makna riya mengharap manfaat dunia. Beribadat bukan karena Allah, bukan karena manfaat akhirat, tetapi karena orang lain atau karena manfaat dunia. Nyan riya. Ya, bah. Meunyoe nyang phon that, beribadat karena takarub kepada Allah. Kureueng daripada nyan, beribadat karena bermanfaat uroe akhirat. Ya, karena manfaat uroe akhirat. Pakon ibadat? Karena manfaat, karena peureulée manfaat uroe akhirat. Karena syurga. Pakon ibadat? Karena mendekatkan diri kepada selain Allah, riya. Pakon ibadat? Ngat le péng. Le péng, le rezeki, manfaat dunia. Nyan berarti riya. Meunyoe ureuëng geubaca surat Al-Waqiah mangat mudah rezeki, deungon rezeki nyan mudah bagi ibadat, nyan berarti kon lé manfaat dunia, ka manfaat akhirat. Ya. Baca surat Al-Waqiah mangat mudah rezeki. Keupeue rezeki nyan? Mangat jeuet keu persiapan bagi ibadat atau kekuatan bagi belajar ilmu. Nyan meunyoe lagée nyang ka that, nyan berarti akhirat, kon lé riya. Tapeubuet amal akhirat, yaitu membaca surat Al-Waqiah demi manfaat ukhrawi, manfaat akhirat. Nyan tetap geukheun deungon akhirat. Meunyoe ka taharap manfaat akhirat, nyan kon lé riya. Pertanyaan selanjutnya, Abi. Assalamualaikum, Abi. Lôn keuneuk meutanyong, sidroe mak nyang ka meuninggai, gobnyan yoh masa udeb na geutinggai puasa peuuroe. Nyan kiban teuhadap aneuk geuh, na payah untuk geukaza puasa mak? Andai kata payah kaza, kiban cara jih? Mohon penjelasan, Abi. Saja lôn puasa singoh uroe kada buleuen Ramadhan geulantoe mak lôn. Ya, seumayang ureuëng chik kada lé aneuk jeuet, jeuet. Seumayang puasa ureuëng chik jeuet. Ya. Ikada lé ureuëng laén idhin karabat jeuet. Nyan teuh hana geuyue. Teuh takada lé geutanyoe aneuk, taniet keu meunan. Saja lôn seumayang peureulée Isya kada geulantoe daripada mak lôn. Saja lôn puasa singoh uroe kada geulantoe daripada mak lôn. Ya? Ureuëng meuninggai. Nyan boh fidyah. Nyoe ureuëng mantong udeb teuh hana geupuasa kan? Ya, boh fidyah. Nyan apa fidyah wajéb cit. Nyan teuga, teudarah-darah kon nyan tong puasa. Kan? Ya, teudarah-darah mak geutanyoe hana tong puasa. Ya, berarti ka wajéb fidyah. Dan wajéb kada. Meunyoe ureuëng han mampu lé geupuasa, nyan kan fidyah tok, hana wajéb qadha. Hanjeuet. Siuroe untuk dua droe ureuëng nyan hanjeuet. Nyan sajan lôn puasa singoh uroe qadha, geulantoe mak dan ayah lôn, nyan hanjeuet. Meunan di seumayang. Ya, untuk sidroe-droe. Tidak kheun mak lôn ngon kamari, ya. Ya. Ha. Nyan na mak teuh dua boh mai deh. Hana ureuëng dua boh mak keuh? Heh? Ya, mak teuh saboh, yah teuh saboh. Hana dua boh yah. Paléng-paléng peurumoh abu teuh. Ya, mak teuh saboh, nyang saboh teuk peurumoh abu teuh. Ya. Nah, meunan cit ayah teuh teutap saboh. Nyang saboh teuk, nyan lakoe mak teuh. Hai ka nyang meunan, nyang kheun lam kitab ka nyan kan? Nah. Zaujatul ab. Zaujatul ab nyan peurumoh abu teuh, mak ui. Nah. Ya. Assalamualaikum, Abi. Abi na peutanyaan bacut. Meunyoe geutanyoe na tapeuhareuem droe han lé tapeubuet saboh-saboh buet, ataupun tapeuhareuem droe han lé tajak bak teumpat nyan, atawa bak si pulan nyan. Keumudian óh lheueh tapeugah lagée nyan, karu tajak lom bak teumpat nyan. Nyan kiban Abi, peue na desya teuh, ataupun na surah tatari? Pulan tieb-tieb peukataan nyang ka lheueh taucab nyan, ataupun kiban? Tolong jawaban jih, Abi. Nyan putra buet nyang han tapeuhareuem han tapeubuet. Ya? Alian bakso nyang tapeuhareuem han tajak. Meunyoe watée tapeuhareuem droe han tajak bak seseorang, itamong dalam koh silaturahmi, nyan wajéb runtoh taklek nyan. Meunan cit buet bunoe. Meuseu nyoe, ya, meunyoe kujak bak rumoh nyan hareuem. Até hana tajak keunan, até tapeugah meunan, berarti geutanyoe geukira ureuëng koh silaturahmi. Nyan wajéb runtoh. Meunyoe bak surah meusumpah, nyan wajéb peukeunong sumpah. Ya. Meuseu demi Allah, nyoe han kugilhô lé lampôh droeneuh hai cupo. Ya, neuh. Nyan keu kata koh silaturahmi, ya. Nyan wajéb peukeunong sumpah, sabab hanjeuet koh silaturahmi. Boh keuparak tadi. Nyan tapeutimang sumpah kon koh silaturahmi. Tanyoe koh silaturahmi, geukoh geutanyoe oleh Allah Taala. Maka wajéb hanas nyan. Ha, payah boh kafarat. Nyan tanyoe hana mampu buet, hana meuho lom. Buet hana mampu, jak hana meuho. Ka. Selanjutnya, assalamualaikum Abi. Lôn tanyong bacut Abi, tanyoe sering tapeubuet keubaikan, tapi saboh saat rot tapeubuet keusalahan bacut. Tapi tanyoe ka lheueh tabeurusaha talakée meu'ah, hana geumeu'ah. Mantong cit geubenci tanyoe. Mantong cit deundam keu geutanyoe. Nyan kiban Abi? Mantong salah tanyoe Abi? Meujan-jan tanyoe weueh Abi. Geubenci teuh sabe-sabe. Hai taduek geutanyoe. Watée tanyoe peugét salah, watée geutanyoe meuteue zalim teuhadab ureuëng laén, keuwajéban meuteue geutanyoe yaitu meunyoe rot wibawa nyan berarti kan lakée meu'ah. Istihlal, lakée meu'ah. Urusan geutanyoe lakée meu'ah. Urusan ureuëng teuga treuk, peumeu'ah ngon han peumeu'ah nyan urusan ureuëng laén. Ya? Ya, urusan ureuëng laén. Ie ureuëng peumeu'ah nyan, meunyoe sigét-gét ureuëng adalah ureuëng nyang meumaafkan ureuëng laén. Dan nyang paleng gét lom, ureuëng nyang meumaafkan ureuëng laén sigohlom lakée meu'ah. Ha. Ladôm ureuëng beu nyang keu rôh lam teugét-gét ureuëng nyan. Ira peubiasa macam gua kan. Hana rôh lam teugét-gét, bék keudeh biasa. Ha, ék peumeu'ah. Pulang tapeumeu'ah gohlom lakée tu. Ha. Nyan hak ureuëng nyan. Tapi nyang paleng gét nyan. Sehingga na salah sidroe sahabat nyang neubanggakan oleh Rasulullah, geucurigai lé sahabat nyang laén. Makna jih putra buet geuh nyan nyang paleng hebat sehingga Rasulullah sangat membanggakan. Geujak teuk. Ya, geujak meu'en-meu'en, seupôt geupeutrok bak rumoh sahabat nyan. Ngat na alasan untuk geudom inan. Nah. Geudom teuk sampai lhée malam. Seulama lhée malam nyan hana geukalon ibadat nyang meunonjol. Hana ibadat nyang aneh. Dudoe geutanyong, "Putra amalan droen sehingga Rasulullah geubanggakan, geuandalkan droen?" Ilôn kalon seulama lhée malam lôn inoe hana nyang jih. Geupeugah teuk salah satu jih, yoh gohlom geuh nyan geuéh malam. Ya, hana geuéh malam melainkan geulepaskan seluruh kaitan hamba Allah Taala deungon geuh nyan dan geumeudoa terhadap hamba Allah Taala laén. Ya, meunyoe na ureuëng laén nyang meudosa ngon geuh nyan, nyan hana geuéh lom malam meunyoe gohlom geupeumeu'ah ureuëng nyan. Dan geumeudoa keupada umat Nabi Muhammad. Nyan keuh nyan buet nyang paleng afdal bak geuh nyan. Nyang laén biasa, meunyoe ibadat seumayang lagée biasa, hana nyang meunonjol. Berarti geupeugah lé sahabat nyoe, berarti nyoe gara-gara nyoe droen. Nya, geubanggakan oleh Allah Taala. Nah. Nyan meunyoe zalem geutanyoe keu gob, tugaih geutanyoe lakée meu'ah. Meunyoe hana geupeumeu'ah, nyang ka hana tugaih geutanyoe lakée meu'ah. Nah, dudoe teungoh urusan ngon Allah. Ya, jadi boleh jadi Allah Taala nyang akan geuilham, akan geupeugléh, ya, reukih jén keu geutanyoe. Gara-gara nyan tu nyan hai taduek dayah nyan berarti penggoda geutanyoe ureuëng nyan. Dan ureuëng nyan juga termasuk penggoda. Ha. Urusan nyang na kesalahan lakée meu'ah. Ya, nyan urusan geutanyoe. Bloe cundoi-cundoi. Ha, kan? Bloe cundoi-cundoi jok. Ha. Na ayam penyet jok. Ha, beutôi na. Ai sampai inoe tayue payah kan meunyoe lakée péng lôn baru kupeumeu'ah ku kabi péng. Payah tabi. Meunyoe beutôi salah teuh. Lôn na kupat droe nyang lakée meu'ah. Oh, na mudah-mudahan that meu'ah. Nah. Kiban dit. Beuna péng. Payah jok péng, nyan ék tajok péng. Nyan ék tajok péng, tapeugah ateueh-ateueh. Nyan tapék pageue. Lheueh tapeubuet keubaikan keu jih, han item peumeu'ah dit. Nyan, bainahu wa bainallah. Ka. Selanjutnya, kiban cara Abi tapeuna ikatan batin murid kepada gurée? Ikatan batin murid ngon gurée, rot doa. Doa nyan ikatan batin. Gleh até keu gurée. Gleh até keu gurée, takzim keu gurée, ikatan batin. Kemudian kebaikan. Meusti jih meunoe. Noe, na tabaca nyoe, lazim nyoe tiep-tiep uroe na tabaca surat Al-Waqiah. Tahadiah pahala nyang keu gurée teuh. Keu ureuëng chik teuh, keu gurée teuh, tahadiah. Nyan Allah ya ikat. Allah ya ikat batin geutanyoe ngon gurée. Meunyoe lôn jameun teuh lôn beuet-beuet, gohlom jeuet tabaca-baca doa Samadiyah, hana tabaca doa Samadiyah. Pat lôn Samadiyah, atau lôn baca Quran, lagée nyan. Ya Allah, Teungku neubi, ya Allah, beutrok pahala lôn baca Quran nyoe. Ya, kepada Abuya Mudawali, kepada Abun Aziz di Samalanga, Ya, nyang berkaitan nyan lôn seubut nan. Ya, kan? Ha, lheueh nyan, ya, kepada gurée-gurée nyang laén dan kepada dua ureuëng chik lôn. Ya, lheueh gurée-gurée nyang rayeuk nyan urutan nyan lôn seubut nan. Kemudian gurée-gurée nyang laén, kemudian baru keu ureuëng chik. Jadi na sidroe ureuëng geutanyoe, "Nyoe, nyoe, keu nyoe kon ho, pokok jih meunan keujadian." Nah, itu kan, oke, nyoe that lagée lôn peugah nyoe. Kan? Jadi na sidroe ureuëng geutanyoe, ya, idroe keunan hana tialek. Hana tialek, kueh keu droeneuh, kon keu lagée nyoe, keu neureumpok seumeubeuet dayah droe hana tialek. Nya. Putra na itu. Nya. Putra na amai. Kupeugah ilôn hana, nyang na sang ilôn meunoe bah. Setiap na buet-buet nyang mendapatkan pahala, nyan lheueh lôn hadiah pahala, ya, keu Abuya, keu Abon dan meuteue keu Imam, keu Abu Mudi. Nyan keu gurée-gurée nyang laén, nyang han teuseubut nan teuh, teunaman gurée. Lheueh nyan baru keu ureuëng chik lôn bah, lheueh habéh gurée-gurée. Nyan nyang na sagai lôn bah. Mungkin nyan gara-gara na pahala nyang terkirim, nyang takirém. Ya, mungkin ngon nyan neubi beureukat Allah atau meuikat baten. Laén lah. Meunan that. Peurtama ilée, takzim. Ha, bujroh até keu gurée. Lalu nyan kirém keubaikan. Iji atra nyan nyang beurlaku keudroe. Beurlaku keudroe ji atra hana pamsom-som ji atra nyan, nyan atra spontan ji. Hana pat peugah-peugah. Ijak keudroe, ilée keudroe teuh. Ya. Makna jih peue? Ya, gaséh sayang, nggih. Gurée keu murit nyan, nyan atra ilée, atra meuseu hana gaséh, tapeugah-peugah gaséh hana teuh. Ha, hana teuh peugah. Hana sayang teuh, tapeuhi sayang-sayang teuh. Hana teuh. Meunan cit teubalek jih. Ukoran jih peue? Batén ngon batén teuh. Nah, maka geupeugah hakikat iéleumé nyan adalah batén ngon batén. Kon mulut deungon teulinga. Batén guru deungon batén murit. Ya. Batén guru gleh keu murit, batén murit gleh keu guru. Nyang keunyan hubungan ilmu. Kon hubungan babah gurée deungon geulinyueng murit. Ya. Hana sie meuseu na salah-salah paham. Ya, ya, hana sie, ya. Ya. Ya, nyang salah-salah paham nyan, teuh dudoe jih. Ya, akan keumbali. Keumbali bak thot. Meuseu na gurée beungéh keu geutanyoe, ngon tajak beuet puléh beungéh sayang keuh. Berarti payah tabeuet. Nah, nyoe gurée beungéh keu geutanyoe, nyoe ngon jeumot teuh sayang keuh. Ka tapeujeumot droe teuh. Saban gata ikat pageue keu ureuëng jih bunoe nyang teupeumah teuh. Neh? Jadi, lôn ulang taleueng peugah jameun, nyang meuseu ngon lôn. Ya. Harapan seorang guru, harapan seorang pimpinan, keu murit nyan jeuet, beujeuet. Ya, beujeuet, ya, bermanfaat, beusukses jih. Ya. Kemudian hana jeuet, yakin hana jeuet nyan hana masalah. Yakin, tapi hana neubi jeuet lé Allah Taala, nyan hana masalah. Nyan seumaken sayang keu gurée. Ya. Tapi hana jeuet kareuna beu-o, hana jeuet kareuna meukliet. Ya. Nyan Hana galak. Hana galak seorang guru terhadap murid. Karena beu-o nya, karena meukeuleueb nya. Sabab nyang geuinginkan beujeuet bunoe, beujeuet. Jadi watée hana jeuet, sama dengan kecewa geuh. Ya. Pakon kecewa? Sabab na potensi keu jeuet, tapi han jeuet. Hana sie ureuëng han jeuet karena memang hana potensi. Nyan lagée tapeugah tanyoe. Kon beungéh, malah seumaken weueh. Ya. Nyan meunan. Ka. Soe keuh Abi tameudoa panyang-panyang deungon lafaz nyang banyak, ketimbang meudoa deungon doa nyang paneuk tapi meungandung makna keubaikan dunia akhirat? Soe göt tameudoa panyang-panyang deungon jai doa. Ya, lé ngon doa paneuk, tapi meucakup, beutôi kan? Hai meunyoe tameudoa nyan ateueh nama tameuleumeh, tameudoa panyang-panyang ateueh nama tameuleumeh-leumeh ngon Allah Taala, nyan göt nyan ngon paneuk. Kiban doa meuleumeh-leumeh. Karena geupeugah Allah Taala galak neudeungoe suara ureuëng nyang meuleumeh-leumeh ngon doa. Suara ureuëng nyang meuleumeh-leumeh ngon doa, ya. Nyan galak Allah. Kiban meuleumeh-leumeh, berarti geutanyoe tameudoa bak Allah Taala. Nyan kon meusti beulagée tameudoa nyan. Kon meusti beulagée tameudoa nyan. Tameudoa, tameudoa itu, tapi meunyoe jroh ya Allah Taala lagée nyoe, neubi, meuhana jroh bék neubi. Nyan doa nyang lagée nyan galak deungoe lé Allah. Nyan meunyoe model nyan tameudoa, göt panyang ngon paneuk. Ya. Meusé tameudoa geutanyoe nyan tajak peutoe Allah Taala nyan dak meupaneuk pih hana göt. Ya, tameudoa tajak peutoe. Eh? Nyan ada meupaneuk pih hana göt. Ya. Atau meusé nyang jroh. Geutanyoe nyang ka beuet-beuet. Ya Allah, Tuhanku, bina nyang jroh-jroh neubi keu lôn, bina nyang hana jroh-jroh neupeujiôh bak lôn. Meunan pih jeuet. Leubeh göt. Ya Allah, Tuhanku, lôn hana neuturi putra nyang jroh akibat keu lôn, dan hana neuturi putra nyang hana jroh akibat. Maka neutakdir keu lôn, ya Allah Taala, seuluruh nyang jroh-jroh neupeujiôh bak lôn, nyang hana jroh. Ya, nyan ya hana-hana bak geutanyoe, kadang nyang keu nyan nyang jroh. Peureulée péng, hana péng deh. Nyang penting jroh hana péng. Sabab hana teupeue tanyoe teuh na péng teuh nyang jroh. Ya. Nyan na. Tanyoe teudeungoe ilmu, apakah taniet zikir nyan cuma pada takbir intiqalan saja atau pada semua bacaan nyang tajihar? Niet zikir nyang meusti taniet zikir watée takbir intiqalan. Nyang laén hana keusan keupada i'lam. Ya? Ya. Teudeungoe ilmu, bak takbir intiqalan nyan meusti taniet zikir. Allahu Akbar, ikheun lé até teudzikir. Ka jeuet. Sami Allahu liman hamidah, zikir. Allahu Akbar, zikir. Ya. Ikheun lé até teuh, Allahu Akbar, zikir. Ka jeuet. Nyan makna jih taniet keu zikir. Ya, hana meucéh nyoe saja lôn jadikan takbir nyoe keu zikir sampai meunan. Dia Allahu Akbar, zikir keu lé até. Nyang keu nyan niet zikir. Meunyoe hana niet zikir, han sah, bateue seumayang. Hana niet zikir, ya, Teungku Imum geujihar takbir intiqalan hana geuniet zikir. Bateue, bateue seumayang. Niet zikir tok jeuet, niet zikir beserta i'lam jeuet. Meunyoe hana niet zikir, nyan bateue seumayang. Nyan ingat peugah ilmu. Itu tak lupa. Ka dua bagi ni. Ni memang karena memang tak perlu. Reuloh berarti seumayang. Nyang sah niet zikir, tok niet zikir beserta i'lam. Ya? Nyan nyang sah. Niet i'lam tok bateue. Itlak hana niet sapeue juga bateue. Ka geuteubi juga nyang hana geukasad keu i'lam, hana geukasad keu zikir. Geuitlak, bateue. Watée ka bateue imum, bateue makmum. Watée bateue imum, bateue makmum. Itu nyang ureuëng dayah bèk taban keu ghairuhum. Mam teuh peugah lé Teungku Imum, "Ilôn ubé na nyang ka kudong-dong imum beureukan hana kuniet keu zikir. Nyan seumayang nyang ka seumayang lôn neukada." Nyan hana wajéb kada. Karena nyang khafi. Ureuëng laén hana wajéb kada. Karena nyang teumasok atra nyang khafi. Tabang Teungku Imum hana meunoe junub. Khafi, lheueh seumayang geupeugah, "Oh ma, tuwoe kumanoe meunoe." Ya. Nyang lé tuboh leuho wasa nyan kada seumayang. Lôn doi imum meunoe tuwoe kumanoe. Hana payah kada. Karena hana hak geutanyoe tatanyong bak Teungku Imum. Di ureuëng ka lheueh kamat, Teungku Imum udah inan tanyong ni. Cit pikir-pikir Teungku Imum nam junub. Hana, bak takbiratul ihram. Takbiratul ihram niet lagèe. Tahlil hana payah. Hana payah. Nyang kuat hana payah niet. Niet teubiet kan? Hana payah. Teuka tahlil memang teubiet keudroe. Innad dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah agama Islam. Apakah agama Yahudi dan Nasrani nyan hana geuterima? Yahudi dan Nasrani hana lé berlaku sesudah bi'tsah Rasulullah. Watée ka neuutus Rasulullah Muhammad bin Abdullah sebagai rasul, nyan agama-agama nyang laén hana lé berlaku. Ureuëng Nasrani hana dimeuiman keupada Muhammad, watée ka bi'tsah, nyan bak watée nyan barô kheun jih kafé. Nah, meunan cit ureuëng Yahudi. Nyang ayat-ayat nyang iputa-puta lé awak liberal uroe nyoe, ipeugah mandum nyan tamong syeuruga. Kon lagée jimaksud. Meuteue yue gohlom bangkét Nabi. Nyan berarti agama nyang berlaku teuh, agama likot nyan berarti Yahudi dan Nasrani. Yahudi Taurat, Nasrani Injil. Injil kitab dari Allah, Taurat juga kitab daripada Allah. Ya. Sehingga dalam masa fatarah nyan, dalam masa kosong, hana berlaku hukum. Hana berlaku hukum teupeu. Ureuëng-ureuëng nyang gleh teutap gobnyan mantong geumumat deungon hukum-hukum nyang awai. Meuteue meuzina, hana agama nyang jeuet meuzina. Ya, ureuëng-ureuëng nyan meuteue teutap hana meuzina. Ya, hana jieb arak. Meuteue lagée Saidina Abu Bakar, hana nyang perbuatan-perbuatan keji, hana perbuatan-perbuatan maksiat dalam masa gohlom bi'tsah Nabi, ya. Maka ureuëng-ureuëng nyang gleh-gleh nyan, nyang keu nyan ureuëng nyang paleng mudah phon beriman terhadap Nabi Muhammad. Karena ureuëng gleh. Ya. Walaupun dalam masa transisi nyan tetap tidak melakukan perbuatan yang keji. Jadi, innad dina indallahil Islam, satu-satunya agama yang makbul di sisi Allah Taala adalah Islam. Maksudnya, lheueh bi'tsah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, Yahudi nyan teutap agama Allah, Nasrani teutap agama Allah. Watée ka neuutus Rasulullah, ka neuturunkan Al-Quran, maka nyang laén nyan hana beurlaku. Nyang hana meuiman keu Muhammad, hana meuiman keu Al-Quran, kafir. Ya. Pertanyaan terakhir, Abi. Abi ditanya, kiban hukum tapeuduek papan bunga bak ureueng ninggai atau bak ureueng pesta? Kiban hukum tapeuduek papan bunga bak pesta ngon bak ureueng ninggai? Tukang peuduek nyan syedara syaitan. Pakon syedara syaitan? Mubazir. Kira-kira papan bunga nyan na manfaat? Hah? Makna tabzir, mempergunakan harta pada yang bukan hak dan tidak berfaedah. Tapeuhabéh péng 300 ribée. Na faedah? Faedah nyang maksud agama. Ghardun sahihun. Na maksud nyang sahih? Meunyoe hana maksud, tabzir. Meunyoe hana maksud nyang sahih, hana faedah, tapeuhabéh péng keunan 250 ribée, 300 ribée, hana faedah, berarti geukheun nyan tabzir. Orangnya geukheun mubazir. Mubazir itu adalah saudaranya syaitan. Ya. Itamong lam tabzir nyan peue han? Makna tabzir, mempergunakan harta pada yang tidak berfaedah. Maka ureueng sipreuk breueh padé nyan hana geukheun tabzir. Karena nyan tawasul. Na faedah jih. Meunyoe nyoe nyan, tabloe 300 ribée jak lhat inan. Selamat, sukses, semoga samara. Ah, beutôi kan? Kupu mata. Kan jak peumain-main umroh kan? Meuseu, nyan péng 300 ribée keu papan bunga nyan ijok keu ureueng meukhauri. Nyoe bak pesta ilée. Meunyoe bak nyan bak ureueng meuninggai nyan turut beudukacita, nyan tika hamé ta-eu sagai-sagai. Turut berdukacita atas berpulangnya, nyan tika hana mé ta-eu sagai-sagai. Nyan, kan? Nyan roh nyang tanyoe nyang payah tagom buet peumuai. Nyan meuseu nyang bak-bak pesta, pesta lah, akikah lom, kan? 300 ribée, meuseu jok péng keu ureueng meukhauri 300 ribée. Kan 2 kilo sie. 2 kilo sie nyan kan 40 droe ureueng itanggong. Tateukeudi leumo ata geumutang, kan jeuet geubayeue utang. Nyan nyang leubeh bermanfaat. Cuma bak ureueng meu-meu, hai tem mata nyan jih beujih cit. Pertama jih na iklan inan bacut. Na, meuteuk, na akrab, na lom ya ureueng meu. Papan bunga beuna. Geulantoe tajok papan bunga, tajok seudeukah meuteuk. Bèk, seudeukah, seudeukah, papan bunga, papan bunga cit. Kan? Ya, meuteuk jih na hubungan ngon ya, pak bos nyan. Nah, mubazir nyan. Meunyoe, lôn ulang lé treuk, telah peugah. Meunyoe papan bunga nyan itamong dalam kategori mempergunakan harta pada yang tidak berfaedah, berarti nyan adalah tabzir. Ya, meunyoe nyan tabzir, orang yang melakukannya adalah mubazir. Al-mubadziru, kiban ayat? Innal mubadzirina, ya. Soe na jih ayat nyan? Ya, tajak bak awak nyoe hafai Quran. Innal mubadzirina, ya, ikhwanus syayatin, masalah. Wala tubadziru tabzira, leh phon ayat. Ya, ci kalon dua ayat juga peugah. Na dali ingat seb. Nggak? Pokok jih nyang syedara syaitan ureuëng mubazir. Nyan, bah. Jadi, meunyoe geutanyoe bèk. Ya. Maya ladôm na agoe bak teungku-teungku na. Ladôm isé-sé, ijak boh sit. Geutham-geutham lé teungku-teungku tu. Kiban? Spanduk? Ha, nyan laén. Spanduk memperingati Maulid. Ngon ibaca spanduk nyan teuingat ureuëng keu Nabi, ka na faedah. Ngon ibaca spanduk nyan teuingat ureuëng keu Nabi, ka na faedah. Teuingat keu thon lahé Nabi, ka faedah nyan. Nyan na tabzir. Nyan tahniah kheun nyan. Na peue? Innal mubazzirina kanu ikhwana syayatin, wa kana syaitanu li rabbihi kafura. Ilikot nyan. Na ilikot nyan, wala tubazziru. Hana. Wala tubazzir. Wala tubazzir tabzira. Kon tubazziru. Wala tubazzir tabzira. Innal mubazzirina kanu ikhwana syayatin. Ka beutôi, ya? Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana syayatin. Ya? Jangan kamu tabzir akan sebagai tabzir. Sesungguhnya orang-orang yang mubazir adalah mereka itu syedara-syedara syaitan. Ci kalon tabzir. Putra makna nyoe, kon nyoe nyan. Infak, infak pada yang hana bermanfaat. Atau sarful mal pada yang hana bermanfaat. Wa kana syaitanu li rabbihi kafura. Dan adalah syaitan bagi Tuhannya itu yang sangat kufur, sangat ingkar, kafura. Wala tubazzir tabzira nyang saboh ayat? Nyang keumeunang berarti. Mempergunakan harta pada yang tidak berhak dan tidak bermanfaat nyan tabzir. Nyang lé, nyang beutôi peugah, jok péng nyang keu turnamen. Turnamen voli nyan, woe keu tabzir. Harta hana faedah. Tercela. Lheueh nyan kan, meunyoe bak ureuëng duka, bak ureuëng ninggai nyan jak peugét nyan turut berduka cita, nyan ka ata koran Cina jameun. Nyoe jameun peue koran kheun analisa nyang na lembaran jih nyan turut berduka cita tu. Cina maté. Ya, na lembaran koran jameun nyan teubuka inan turut berduka cita. Ya, atas wafatnya Wak Fong. Ya, mandum ban, siôn lembaran nyan turut berduka cita, ya, ata gob, ya. Ya. Inoe ka tacok, inoe kan tuléh bak koran. Tuléh bak koran ka hana meu-eu lé, ya. Nyang meu-eu bak koran nyan Cina, Cina jameun. Sang koran analisa masalah nyoe. Geujeuet na istilah boh jameun kan, nyang jeuet tapeucaya koran teumasok lembaran nyan, iba. Lembaran turut berduka cita. Ya, nyan taboh treuk. Lhèe pue. Laén hana pat tapeucaya beurita juga. Ya, beurita duka cita nyan nyoe. Ah, na geuh. Ka teuntèe ya. Peue turut beuduka cita. Nyang geubri buet tan turut cit. Nah? Ya, ada geutuléh kan, "Kami turut berduka cita." Padahai tan turut. Ya. Ka mangat mantong tatuléh, "Allahummaghfir lahu" atau "Allahummaghfir laha." Dikrek mantong ka jeuet. "Allahummaghfir laha warhamha" ka jeuet. Keutimbang ngon turut beuduka cita nyan hana faedah sapeue pih. Tok jak peumé ung droe ngon ureueng meuninggai sagai. Ngon keuluwarga ureueng meuninggai. Meudeuh, "Aku merasakan apa yang kamu rasakan." Nyan sagai meudeuh. Tapi meutabaca doa dikrek, hai enteuk geutanyoe taneuk tuléh enteuk bah pih. Taucap kan? "Allahummaghfir laha," meunyoe ureueng inong teuh, "warhamha." Ka jeuet. Nyan taucap mantong hana tatuléh pih hana jiteupeue lé awak po. Ha, ka beuna taucap, hana tatuléh, ngon jiteupeue lé jih. Nyan hana taucap mantong. Nyan hana taucap, kinayah. Tatuléh tok mantong hana taucap, kinayah. Meunyoe foto, meunyoe stiker nyan, ho, woe kinayah di ta. Lagèe nyoe kon kana nyang stiker keunan kan? Ya. Ka abéh? Wallahu a'lam bishawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولمشايخنا ولمعلمينا ولأستاذنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بدعاء ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا ووالدينا من النار ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما والحقنا بالصالحين. اللهم انفعنا بما علمتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا بما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح شباب المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا. محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم.